Çoyu insannar kendini bu videoda tanıyêr. Te senin videonu baktım, onda kendimi tanıdım. Biz isteeriz, bizä geçsä bir ihtär babu, dädu, bir örnek olsun. Açan bakêrsın, o da, o babu da bozulmuş, o babu da TikTokta oturêr. Bir şey annamadım, ama pek güldüm. Hepsi parayı kazanêrlar, neçinsä dä pak evä sıkıştırêrlar. Ama kendisi için hiçbir zaman düşünmeerlär. Karı nervat olêr, açan adam şarap içer. Dooru mu? Te bän o temayı da kaldırayım, ani gagauzlar şarap beener içmää. Neçin adam lääzım ellerdä olsun, karı bir şey beenmärsä dä lääzım sussun. Bän diilim aklı. Это уже как истерический смех. İsteersin aalamaa, otur da aala. İsteersin gülmää, gül. Te nasıl sän varsın, o sudä lääzım kalmaa. Neredän bulmaa o raatlıı? Te şindi bu en önemli soruş. Var insan girer bloguma da yazêr, da neyä burada gülmää? Neyä burada gülmää? Neyä gülmää burada? Katya Grek. Çoyu gagauzlar onu biler hem görerlär onun şaka videolarını, rilsları, bir babucuk giimli çemberciklän, şalinkaylan, türlü şakalar hem dä gösterer, ölä sarkazmlan, ironiyaylan gagauzların harakterini, taa bunu lafedecez. İşittin mi, ne oldu? Senin bu kumiţan ne? Razvoditsa olurmuş adamından. Bu yaşta var nicä bölä iş olsun. Haliz mi var? İslää, bän o süpürgeni taa bıldırdan beeri lafetmeyim. Ondan türlü-türlü bokluklar var nicä ожидать etmää. Zavallı adam. Hadi naşey zavallı, genä kurtuldu. Ne istädim sölemää? Bu koronaviruslan insanı heptän deli ettilär, Mari. Ölä, Mari. İslää, хотя бы hozaystvamız var. Bizim dä var pek büük hozaystvamız. Hiç vakıdım yok başka bir şey yapmaa. Ama gezmää bakayım, vakıdın kalêr. Mari, o da lääzım. Dooru naş. Mari, seninkisi bu yaşta taa bekleyim. Benimkisi bu yaşta lafkaya gidärdi. İki ekmek alardı, taa geeri dä gelärdi. Aa, Mari, sän bakma, ne oldu. O yoruldu uşaklar. Demin dä iki kazan su pınardan çıkarardı. Pek şeremet uşak. A benimkisi koyunnarı otladı, dobada oynêêr, türkü çalêr, kalkulyatorda 1 miliona kasayı. Te ölä te. A benim uşaam duvarları uje ştukaturka eder. A benim uşaam olsun 8 aylık, yapacek kendinä bulgarskiy pasport, da gidecek bakasına oraya Germaniyaya buboçları otlatmaa. A biz her yaz moraya gideriz. Bütün Evropayı gezdik. Senin aazında hiç durmêêr. A benim stanına 100 dolar tutêr. Hoş geldin. Zaman hayır olsun. Büün geldim şalinkasız. Ama sanêrım yok problema bunda. Yok, yok, yok. Sän neçin bu yapêrsın video gagauzça şaka temalarına? İsteersin şakanın yardımınnan kurtarmaa gagauz dilini mi? Nicä sölemää, çeketecäm 2020-ci yıldan, açan bän çekettim bu videoları çıkarmaa. Bilersiniz mi, vardı bir grupa Gacal TV, angısına hep şaka, komik videoları yapardılar. Onnarlan bän çıktım birkaç videoda, bir 8, saa olsun Step, 8-10 video. O beni çaardı da biz barabar çekettik ki bu komik videoları çıkarmaa. Bän çok beendim kendimi bu rollerdä. Geçti bir parça vakıt, yarım yıl kadar. Da bän çekettim kendi bloguma video çıkarmaa. Hepsi ideyaları kendim düşünärdim, yapardım. Neçin bän çekettim gagauz dilindä videoları çıkarmaa? Her zaman bän istärdim bizim dilimizi ilerletmää. Bän bilerim, ani bizdä çok diaspora var başka memleketlerdä, Rossiyada, Evropada. Çok insan var, angısına özleerlär kendi evini, kendi topraanı, kendi ana dilini. Bu şakaları da. Onuştan bän çekettim te bu gagauz dilindä komik videoları çıkarmaa. Ani insan, angısı başka toprakta bulunêr, duysun birazcık kendi tarafını. Ana tarafını kendi duysun. Dooru, dooru, dooru. Şaka, o bir pek meraklı bir instrument. Şaka o yakınlaştırêr insannarı. İki alem kişi ilk kerä görerlär biri-birini yaşamasında da bir şaka olsun, birisi sölesin bir şaka, gülsünnär bilä, hemen yakın olêrlar. Dostlar nicä olsun. Dostlar nicä olsun, ha, te nicä Ruzvelt vardı bir amerikan prezidenti, taa 80-ci yıllarda. Da o beenärmiş pek şakaları toplamaa. Da açan onnar toplarmışlar başka prezidentlarlan, kim beki biraz duşmanmışlar biri-birinä. O her zaman bir şaka sölärmiş, bir anekdot gibi. Da bilä güldüynän sora taa ilin dialog edärmiş. Da sora taa ilin dialog edärmiş. Da beki sän isteersin gagauzlar te o şakaları sesleyeräk, lafederäk, göreräk senin şakalarını, taa bir ţel, taa bir neet var şakalarda. Bu, te bu meraklı. Literatura, filosofiya neeti. Göstermää şakanın yardımınnan insannarın problemalarını, da insan gülsün, kendi kendisindän güleräk annasın, da sora doorultsun. Nicä işleer te bu mehanizm? Annatsana. Elbetki, bän açan kendi sţenariyalarımı düşünerim, ani o video, insan baksın o videoda gülsün, lääzım neydänsä tutunmaa. İnsanın sıkılıından, amaklıından, var nicä demää. Dooru. İnä yapmaa. Bu da var, ama sän şaka. Sän sölämeersin, sıkıysın. Demeyim. Hepsi ne o paraları alacan oraya, neysä, öbür dünneyä. Ama bunu komik gibi yapayım. Da insan neçin güler? Çünkü çoyu insannar kendini bu videoda tanıy. Tanıy. Çoyu vardır yazdı, ya senin videonu baktım, onda kendimi tanıdım. Ama videoda ne insanın sıkılıı için annadıldı, gösterildi. O, ya da video çıkardıydım, nicä uşaama baarayım, ondan uroklarını yapayım. Da. Çoyu mamular yazdılar, bu bän. Bän utandım bu videoyu gördükän. Ondan sora bän pek utandım, uşaama yaklaştım. Da ondan raat-raat başladım yapmaa uroklarını. Olmuş faydası, bak. Ölä. Demäk, şaka videoda, yumor, sarkazm, bu literatura janraları. Onnarda te bu, taa basnä, hep bu şakaylan bilä, Krılov taa bu janrayı kullana, komediya janrası vardı. Aristofanın komediyaları eski Greţiya literaturasında, başka işlär. Gerçi Katya da hep filolog benim gibi. Biz kendi lafçızlarımızı var nicä atalım. Da onnar hepsi kullanardılar te bu yumor, satira, komik işleri. Te göstermää insannarın problemalarını. Te bän baktım senin videolarını, da te sän, te bu temaları sän kaldırêrsın kendi videolarında. Bak, migraţiya, ani insan gider kazançlara. Ani gagauzlar çok işleerlär, becermeerlär dinnenmää. Dooru. Birkaç videonda te bu temayı esap aldım. Ani migraţiya beterinä aylelär daalêr, ya koparlanêr, ya adam brakêr karısını, gider başka karıya, ya da başka türlü. Ama sän açıklêêrsın bu temayı, ama şaka uurundan. Pek beendim bunu, zerä halizdän biz az, az bu temayı lafederiz. Sän, bakılsa, ilk te ölä in the public space, в публичном пространстве insan kim bulunêr, kim diidi bu temaya. Zerä neredä taa var nicä bu temayı açıklamaa? Ani çoyu aylelär daalêr diil, ani uzakta işleer deyni, ama zerä adam yıllarca karısını görmeyeräk bulêr kendisinä başka karı, hem dä karı burada başka. Da bu pek büük bir problema. Ölä dä zor yaşamaa bilä iki kişiyä, iki günahkär kişi toplanmışlar. Nicä Bibliya söleer, Allah yarattı insannarı biri-birinä deyni. Ama bendä var benim günahlarım, benim problemalarım, insanda var, karımda da. Biz savaşêrız bulmaa ucunu da gözäl yaşamaa Allahın yardımınnan. Ama biz taa kendimiz taa eni zorluk buraya katêrız, te o kazançlık. Bu da bir zorluk. Sora sän başka şakalar atêrsın, ani halkımız beener şarap pek. Sora sän Kişinövçü söleersin, ani biraz korkêr kimsä Kişinövdan, poliţiyadan korku. Korrupţiya temaları. Bu bir temada, bir videoda üç tema vardı. Sora gagauz psihologları için şaka, sora ihtär insannara parodiya yapêrsın. Ani kimi kerä onnar da gençlerä bakarak kendileri bozulêrlar. Diil örnek olsunnar bizä. Biz isteeriz bizä, gençlerä, bir ihtär babu, dädu bir örnek olsun. Açan bakêrsın, o da, o babu da bozulmuş, o babu da TikTokta oturêr taa çok gençlerdän, annêêrsın. Da neredä şindi, neredä sän örnekleri alacan, açan temel kırılmış. Sora sendä var te bu temalar, mırıldamak hem сплетни, nicä olacek сплетни? Maana bulmak. Maana, o, gözäl, gözäl. Maana bulmak teması. Pek, pek derin temalar. Sän gençsin, ama te ölä derin, önemli temaları kaldırêrsın. Te siz şindi bana o temaları çekettiniz okumaa, da bän aklıma çekettim getirmää, angı videolarda bän onnarı gösterdim. Halkımıza deyni migraţiya teması pek önemli bir moment. Neçin? Bizim halkımız sınaştı yaşamaa ölä, ani taa 2000-ci yıllardan. Bizim analarımız, bobalarımız başladı gitmää başka memleketä, ani para kazanmaa. Bän kendim dä büüdüm ölä ayledä. 14-15 yaşına kadar bän yaşadım, büüdüm pak kendi dädumnan hem babumnan. Bizdä babu deerlär, var neredä mali deerlär. Mali, dädu, aha. Da bän küçüktän taa bunu kendi sırtımda duydum. Ne kadar zor, açan senin anan hem boban yaşêêrlar başka erdä, hem dä uzak biri-birindän. Demäk, sendä dä bu travma var. Evet, evet, küçüktän biz bölä bir travma hep kadar kaldı. Ama neredäsä derindä, ama neredäsä derindä. Da tutêrım aklımda, açan anam zvonit edärdi bizä evä. O zaman yoktu telefonnar, pak evdä içerdä bir telefon vardı. Anan da var nicä zvonit etsin pak 3-4 ayda bir kerä, açan olardı возможность. Da nicä biz kaçardık maalenin bu kenarından taa öbür kenarına kaynaşmaa etmää anannan. Ananın sesini işitmää. İşitmää, evet, da dooru. Diil pak bän ölä yaşadım. Çoyu yaşardılar, benim arkadaşlarım da, kimin mamusu, papası uzaktaydılar. Da küçüktän bän başladım annamaa, ani bölä diil lääzım olsun. Adamnan karı lääzım yaşasın barabar, çalışsın kendi ana topraanda. Elbetki, bizdä beki burada yok o kadar çok iş, neylän insan var nicä zanaatlansın, çok para kazansın. Ama taa islää kendi tarafında savaşmaa, çalışmaa, barabar olmaa, ani aylelär bozulmasınnar, uşaklar büüsünnär hem ananın, hem bobanın yanında. Ne fayda? Te o zaman temel dä bozulmayacek. Ha, te o zaman temel dä kalın. Ne fayda bir çuval paran var, ama aylän yok. Aylän yok, dooru. Kısmetin yok. Ne fayda? Ne saa o verecek? O gözäl remontun hem o gözäl maşina. Te remont dediniz. Gagauzlar pek şeremet halk, dooru. Ama te hepsi parayı kazanêrlar, neçinsä dä pak evä sıkıştırêrlar. Te evdä kapuları diiştirmää, eni palas almaa, oboyları diiştirmää. Ama kendisi için hiçbir zaman düşünmeerlär. Ani gitmää denizä her yıl, biraz dinnenmää, kazanêrlar, var nicä dinnenmää. Saalıını bakmaa. Da hepsini evä, hem uşaklara, evä, uşaklara, evä, uşaklara. Bu kadar. Hem uşaklara da, nicä uşaklara. Bu da bir iş. İmää hem ruba olsun, bu önemli. Ama taa bir şey, bak, meraklı. Bän anam-bobamı pek sayêrım, severim. Zengin yaşamardık. Bölä orta bir ayleydik. Ama te bobam, anam ne yapardılar, hem ne işi onnara pek saygım var. Hep yollardılar türlü klublara, türlü kurslara, muzıka okuluna, biri angliyskiyä, sora biri başka muzıkalkaya git, sporta git. Demäk, o hercelem ödemää. Bu pek önemli. Hercelem ödemää üüredicilerä. Ama bak, ana-boba diil sade doyursun hem giidirsin, ama onun cancıızına versin sevgi, bilgi Yaratıcı için, Allah için, sevgi için, Kurtarıcı için. Uşak annasın, kimiz biz, ani biz diiliz akıllı maymun. Olmasa hem dä taa fikirciinä dä bilsin taa çok, gelişsin. Te bu, o işä, açan paran var, onu lääzım akıllı harcamaa da, diil sade her yarım yıl eni iPhone almaa uşaana. Dooru. Ama te onu taa islää te üüredicilär yavaş-yavaş üürenerlär bizimkilär. Te bän göreyim, yaşayarak Evropada, Türkiyedä, Moskvada, hay, yollayım uşaamı, moda olêr uşaanı yollamaa türlü erlerä. İslää, ama burada da pek dä çok kayıt diil, okudum diil çoktan bir islää, hem çok insannarda olarmış depresiya, te o insannarda kimi, ama o halis bir büük hastalık, şindi depresiya bügünnär. Te o insannarda olarmış o, kimi küçükkänä her zaman hiç vermämişlär bir saat dinnensin, küçükkänä oynasın dostlarınnan, oyuncaklarınnan. Hep bütün programası doluymuş. Sabaadan avşamadan, klubtan üüredicilerä. Bu da iki крайность var. İki kertik. Ne ora, ne bura diil lääzım olsun. Hep lääzım üürensin dä, ama bol vakıt olsun. Hem bän taa bak ne esap aldım. Neçin göstereysin gagauz karısını te ölä tipaj, ani o biraz agresiv. Pek, nicä deerlär rusça, грамотный diil, pek laflarını pek dooru söleyämeer. Sora seslän lafeder, hepsini o strungada tutêr, o çorbacı. Neçin sän te bölä tipaj ayırdın, bölä obraz olsun? Bän pak bölä karı da gördüm, doorudan sölediyken. Neçin bölä, neçin karı nervat olêr? Karı nervat olêr, açan adam şarap içer. Dooru mu? Te bän o temayı da kaldırayım, ani gagauzlar şarap beenerlär içmää. Kayıt çok. Evet, dooru. Da karı açan bunu görer, onun üfkesi çıkêr, o nervat gezer, uşaklar onun sırtında, hayvannar onun sırtında, ev onun sırtında. Adam gezecek, burada içecek, orada içecek, evä gelecek, onda hep islää. Karı ondan nervat olêr. Hem dä git-gidä bän başladım görmää, ani karılar, neçinsä dä, diil hepsisi, diil hepsicii, ama çoyu. Taa kaavi adamdan başlêêr olmaa. Bilmeerim, neylän bu связан, ama elbetki görerim bunu. Bizim günnerin bu büük bir probleması, kayılım sennän. Da. Hem dä bu diil islää. Diil islää, bän dä sennän kayılım. Herbir var, Allahın, bak, Allah yarattı adamı hem karıyı, adamı hem Evayı. İkisi dä paalı, равноценные. Bir türlü paalı, ikisi dä önemli, ikisi dä üüsek orada. Ama herbiri dä var kendi funkţiyası, dooru, kendi rolleri. Var işlär, ani adam taa islää yapêr, var işlär, ani karı taa islää yapêr, var işlär, ani adam hiç yapamayacek. Da. Var işlär, ani karı hiç yapamayacek. Da te ölä biri-birini, nicä demää, doldurêrız, yardım ederiz da, всё, burada büük problema yapmaa buna diil. Bän gerçektä, te sän gösterersin kaavi bir karı, kaavi bir karı. Meraklı, çoyu, te, nicä demää, поверхностный взгляд, ölä yukarıdan üstündän baktıynan, türklär, Aziya halkları, te söleerlär, te karıyı bastırêrlar. Adam çorbacı urêr masaya, te karıyı hep küstürerlär, hep bastırêrlar. Ama bän okudum diil çoktan bir statya, bir soţiolog, psiholog, bilmeerim kim, yazêr, ani Aziyada, te o karıları, te ani biz söleeriz, te Aziya halkları, onnarda karıda taa çok kuvet var halizdän, ne kadar adamda. Zerä karının, beki tradiţiyaya görä büük kuvedi yok, adam lääzım seslesin. Ama o işi dä karı üürendi манипулировать etmää adamcıınnan, yavaştan, altından. Da o işi halizdän formalno bakarak onnarın religiyasından ya da tradiţiyalarından patriarhat, adam çorbacı, karı sesli. Ama realnostä bakarak karıların pek büük kuvedi var altından yavaştan. Dooru. Kayılsın mı, beki bundan sän te ölä karıyı gösterersin? Siz bilersiniz, ani çok yıl gagauzlarda da karı çok vakıt, açan masaya imää koyardı, oturmardı, beklärdi iisin, sora mı oturardı. Vardı bu. Adama koyardılar herzaman budu, hem büük lokmayı, kızlara koyardılar kanadı ya da başka bir şey. Ama adamda çok privilegiya vardı, dooru. Adama saygı vardı. Adam açan deyärdi, hepsi oturêr, oturacek masaya, hepsi oturardı. Karı, nicä demää, adamın arkasında kalardı, adam herzaman illerdeydi. Da büünkü gündä dä var bu, açan adam masaya urdu, hepsi sustu, bobayı sesledi. Boba verärsä dä dobro bir şey yapmaa, olacek. Vermärsä, olmayacek. Hem dä büünkü gündä dä çok aylelär bizdä, Gagauziyada bölä yaşêêrlar. Elbetki, bu kaldı, bu var. Benim aylemdä dä adam illerdä, karı geerdä. Ama bana bu da bir travma hep yaptı. Annadacam neçin. Çünkü küçükkän herzaman bän annamardım. Neçin adam lääzım illerdä olsun, karı bir şey beenmärsä dä lääzım sussun. Lääzım je bir uurda olsunnar. Da bän çekettim analizirovat etmää, düşünmää, kendi videolarımda bunu göstermää. Ani karılar neredäsä savaşêrlar biraz taa ileri çıkmaa, taa ilerdä olmaa, kendi точка зренияsını göstermää. Karılar kazanêr mı bunu, osa kaybeder mi taa çok? Alelem kaybeder. Bän sana soruş vereyim, bän dä düşünerim. Bän düşünerim, ani kaybeder. Çünkü adam, o hep kadar adam, o taa gergin, onun taa çok kuvedi var, по природе своей. Karı, te var nicä ondan манипулировать etsin, nicä siz dediniz. Diil kavgaylan, ama akıllan, şalverliklän. Da ona hep yavaştan. Yavaştan. Altından. Da, dooru. Da onun kuvedi çıkêr taa çok sora olêr. Yavaştan. Yavaştan. Raat. Raat. Sevgiylän. Dooru. Davranarak bu adam ne isteer. Beenmedi bir şey. Görän adamın için öfkesi çıktı. Sus biraz. Geçti bir parça vakıt. Sora sölä. Ertesi günü söledi, bän bunu beenmedim, sän beni acıttın. Da o da çekecek düşünmää. Bizim hepsinin var kendi temperamentimiz, harakterimiz. Da açan biz kendimizä iş bulêrsa, biz lääzım birazcık geeri kalalım. Benim var kendi plüsum, onun var kendi plüsü, ama benim var kendi minuslarım, onun da var kendi minusları. Da, da, da. Ne meraklı sän annattın. Te bän te şindi lafederiz, aklıma geldi bir istoriya, onu okudum Bibliyada. Bir pek akıllı bir karı için. Ani yavaşlan, yavaştan hem sevgiylän kazandı. Da yaptı ölä, ani hepsinä islää oldu. O Avigeya var ölä bir insan, Bibliyada onun adı Avigeya. Da yazılı, ani David bu askerlerlän, o padişah lääzımdı olsun tezdä. David askerlerlän gidärdi da istärdi orada öldürmää insannarı kasaba içindä, onu küstürdülär, yardım etmedilär ona. O adamın, ani küstürdü Davidi, onun karısı koydu eşään üstünä, bu oldu binnärcä yıl geeri taa, eşään üstünä koydu piinir, üzüm, ekmek, bilmäm ne, da çıktı karşı Davidä hem onun askerlerinä, onun kişilerinä. Da adamı sarhoştu. Adamı, nicä demää, kavgacıydı. Ama karı akıllıydı da o çıktı Davidä karşı da söledi: "Öldürmä, yalvarêrım, afet benim adamımı, o annamadı ne yaptı. Te al, te bu sana baaşış, senin insannarına baaşış." Da bu gösterer bir örnek, ani karıda taa çok akıl o moment varmış, ne kadar adamda da te o sevgiylän, duyguylan gösterer. Da sora ölä oldu, ani onun adamı öldü. Da Avigeyanın da David o kadar da sevdi o karıyı, ani evlendi ona. Da o oldu onun karısı. Açan onun ilk adamı açan öldü da. Da te bir örnek, nicä karıların sevgisi hem akıl. Hem bizdä çok var inan, religiya dünnedä, ama te hristiannıkta biz en çok göreriz bu sevgiyi hem saygıyı karıya da. Bak, Adam, Eva, Avigeya, Ruf, Mariya, başka da. Bän çok okuyardım bu işlär için da o kadar da şaşêrsın. Nicä Allah yarattı adamı hem karıyı bir türlü, bir türlü paalı hem biri-birinä yardım etsinnär, diil duşman olsunnar biri-birinä. Ama gagauzlarda var söleyişlerdä türlü lafçızlar, saplamaa biri-birinä. Var işittiin? Nasıl? Bän diilim kayıl bundan, bän bir kerä sölediydim artık. Diilim kayıl, ama halk da ölä söleer ki, karının saçı uzun, ama fikiri kısa. Vardır işittiim. Vardır işittiim. Ama var sora taa gözäl söleyişlär dä. Etişir onnara da. Da, da, da. Hem bän senin blogunu çoyu beener. Neçin zerä o verer sevinmelik, şennik, yumor. Çoyu da beenmeer. Diil o kadar çok, ama var birkaç proţent kim beenmeer. Heyterlar hep. Her zaman var. Bizdä dä var heyterlar. Sizdä dä var. Hate, inglizcä hate, ненавидеть, azetmemää. Ölä herkezi olsun. Sän diilsin dollar kiyadı, sän hepsi beensin. Sän, nicä demää, kimsey beener senin formatını, senin suratını, senin lafını, senin sesini. Kimsey beenmeer, kimsey beenmeer. Ölä. Kim beenmeer, отписаться olsun. Kim beener, kalsın. Şükür Allaha, demokratiyada yaşêêrız. Var nicä bol sölemää. Da te sän te verersin sevinmelik, şennik, yumor. Te bu sendä var. Ne getirer insana sevinmelik? Düşünelim bu tema için. Senin blogun getirer sevinmelik. Şakayı baktı insan, güldü. Açan insan güldü, ona bir eni ideya kafasına var nicä gelsin. İnsan var nicä istesin ileri gitmää, neysä yapmaa. Yapmaa kendisi için, halkı için, uşakları için, dostları için. İnsan beki te biz lafettik depresiyada. O bu videoyu gördü, şennik kabletti. Da bundan çıktı. Çok insan vardır yazdı, ani ölä prost kendimi duyardım, ama te senin videonu baktım, kendimä geldim, da kendi işlerimi gittim yapmaa. Bölä. Gagauzlar beenerlär mi şakaları? Hem sarkazm şakalarını, bölä ironiya beener. Var mı bu bizdä, halkımızda? Bän deyecäm, ani beener. Nicä benim praktikam gösterer, gagauzlar bunu beener hem kableder. Açan bän çıkarêrım gagauz dilindä videolarımı, taa çok reakţiya var. Çünkü kendi blogumu kaldırmaa bän çekettim gagauz dilindä hem gagauz şakalarında. Bir parça vakıt oldu ölä, ani pak rus dilindä çekettiydim çıkarmaa video. Neçin? Çünkü çoyu gagauzları bän şansora topladıydım kendi blogumda. Da sora ţifra büümäzdi. Hep o uurda da durardı. Bän dä biraz SMMşik olarak isteersin büüsün. İsteersin büüsün, o da büümeer. Da başladım başka taktikaya görä işlemää. Başladım rusça çıkarmaa. Rusça bir video çıkardım, 8 milion topladı. Sora başka grupalar da onu hep aldılar, kendinä koydular. Da bän saydım, pak o grupalarda, angısında o vardı, o topladı 40 milion. Bütün dünnedä. Turţiyada, Amerikada, Rusiyada, bizdä burada Gagauziyada, Moldovada. Da bän bunu çok sevdim. O videodan sora bana 10 bin eni kişi geldi bloguma. Bän pek şendim. Ama içimdän duyêrım, ani gagauzça çıkarmaa bän taa pek severim. Hep kadar o benim ana dilim. Bän rusça baaracam birkaç laf orada adamıma mı, kimäsä dä, ölä duymêêrım, nicä açan gagauzça çekedeyim lafetmää. Gel burayı. Demäk, içtän biraz başka emoţiyalar o lafa koyulêr. Te bu ana dilin kuvedi. Ana dilin kuvedi bunda. Bu pek, pek meraklı. Bu zerä nicä dä olsa başka dili islää dä bileräk, ana dilin kalêr, ana dili. O işi te babular kolay etsinnär orada. Te bän, neçin bän pek, te diil çoktan, dün gördüm Viktor Kopuşçunun videosunu, gagauz klisä izmetçisi, hem dä o şindi İstanbulda. Hem o hep katılêr şindi Bibliyayı çevirmää gagauzça. Hem dä bak ne olêr. Bütün en anılmış kiyat bütün dünnedä Evangeliya, Bibliya. Neçin? Zerä en çok dilä çeviriler. Neçin onu lääzım çevirmää? Herbir küçük halkçıızın da dilinä, bütün hepsi dillerä, zerä en önemli, en önemli haberi insan annasın kendi ana dilindä, en yakın onun dilinä. Te nicä sän söleersin, bän açan gagauzça işideyim ya da söleyim, o bana taa yakın üreemä. Naşı bizä Allah isteer sölemää kendi kiyadı aşırı te Mihail Çakirin Evangeliyası te. İlk kiyat gagauzça çevirili. Evangeliya gagauzça, türkçä. Neçin önemli? Zerä bu en paalı iş, en paalı haber insana, ani lääzım, bu ana dilindä olsun. Yakın olsun. Diil sade filosofiya, statya gibi. Ama üreenä, zerä açan Allah bizä isteer sölemää, ani Hristos bizi sever, ani o öldü bizim için kruçada, ani dirildi, paskeldi, te yortusu var. Bizi, canımızı kurtarmaa, vermää bizä raatlık, sevinmelik. O ne olêr? En yakın, en derin iş, ne var nicä insan yaşamasında işitsin, o bu haber. Da ko o haber olsun diil yabancı dildä, ama ana dildä, en sevgili, en yakın dildä. Da o işte Bibliyayı çevirän institutlar bütün dünnedä hep çalışêrlar bu iş. Da, bakılsa, te ölä, te bizim blogumuz, senin blogun, Stedin blogu, Natalya Kedin, başka kim var blogerlar, taa katılın, kim gagauzça yapêr kontent, bakılsa, te şaka da yaparak. Bizim rolümüz var. Var. Ne türlü rol bizim rolümüz var, te sän gibi? Ne görersin? İsteerim sölemää, ani gitgidä gagauz dilini başlêêrlar unutmaa. Aylelerdä gagauz dilindä başlêêrlar lafetmemää. Kendim vardır işittiim, nicä anaylan boba, bän vardır soruş verdiim, gagauzça uşaklan lafedersiniz mi? Görerim, ani lafetmeerlär. Söleerlär, lafetmeeriz. Deerim, neçin? Yapmaa ona gagauz dili. Etiştik. Deerim, nicä yapmaa ona gagauz dili? O duudu gagauz erindä. Bizim var kendi halkımız. O gagauz, diil mi? Deerim, nasıl dildä siz onunnan lafedersiniz? Rus dilindä, moldovan dilindä, ingliz dilindä, pak diil ana dilindä. Deerim, o sizdä kim? Moldovan? Diil. Rus mu? Diil. O gagauz. Ama kişi, angısında yok ana dili, ona nicä mankurt diil. Kişi, angısı kendisi bilmeer, angı tarafa gitmää hem kim o. Bu pek kötü bir tendenţiya. Çünkü uşaklar başlêêrlar rus dilindä utanmaa lafetmää. Onnara bu kötü, da, da, kötü görünüyor. Utanêrlar gagauzça lafetmää. Utanêrlar gagauzça lafetmää. Hem kendilär deerlär, yapma bana bu. Ama biz kendi dilimizi ilerletmärsek, kim onu ilerledecek? Kimsey. Da te biz nicä blogerlär, angılar gagauz dilindä türkü çalêrlar, nasılsa videolar yapêrlar, te sizin kanal, açan siz çaarêrsınız kendinizä kişilär dä onnarlan gagauzça, pak gagauzça lafedersiniz. Bu pek önemli, çünkü insannar, angısınnar becermeerlär dä gagauzça lafetmää, onnar çekederlär seslemää. Da bir parça vakıt sora varınca, nicä sölemää, istesinnär gagauz dilini üürenmää hem dä ilerletmää. Var insan, angısı duumadı Gagauziyada, duudular Evropada mı, Rossiyada mı, da gagauzça hiçbir zaman lafetmedilär. Ya da evdä lafetmärdilär, ya da pak anaylan boba arasında lafedärdilär gagauzça. Uşak birkaç laf biler. Da te insannar yazêrlar: "Bir şey annamadım, ama pek güldüm. Bir şey annamadım, ama pek güldüm." Oradan bir laf annamış, buradan bir laf annamış, da uje kafasında kartinayı toplamış. Vardır yazdı bir 10 kişi, ani te benim videolarımdan sora çeketmişlär gagauz dilini üürenmää. Bizä dä ölä var yazdılar. Üürenmää gagauz dilini. 10 kişi dä üürendiysä, uje islää. Genä islää. 10 kişi, angısı başladı beki 30% annamaa, ama annamaa hem dä lafetmää. Taa ii, nekä hiç lafetmemää hem annamamaa. Ya da gagauz dili, o pek benzeşiy başka dillerdän, te türk dilinnän. Da. Türk dilinnän. Biz gagauz dilini bilärseydik, Türkiyeyä gittiykän konuşabilecez. Da. Bän kendim diil bir kerä vardır gittiim Türkiyeyä, ya da burayı vardır geldi türklär. Bän onnarlan pek kolay lafedärdim. Da. İnsannar. Dooru. Alem lääzım üürensin. Üürensin, gitsin kurslara, ödesin para, fikirini düüsün, kafa düüsün orada. A sän burada, nicä demää, baaşış küçük yaştan saa. 90% hepsini annêêrsın. Pek, pek yakın. Pek yakın. İlkin biraz zor gelärsä, yaşa birkaç afta insanı Türkiyenin arasında, pek hızlı diişersin, annêêrsın, o pek yakın. Senin kanalında şakalar meraklı, derin. Ama onnar vererlär sevinmelik kısa zamana mı, uzun zamana mı? Kısa zamana. Kısa zamana. Bän düşünerim, ani kısa zamana. İnsan gelecek, o videoyu bakacek, te bu moment. Gülecek da unutacek. Sora açan kefi beki biraz aşaa düşecek, genä aklısına gelecek, genä gelecek, genä gülecek. Da genä unutacek. Ama beş kerä, altı kerä istämeyecek bu videoyu bakmaa lääzım. Eni bir şey düşünmää. Ani insanın olsun haberi herzaman girmää da onu siiretmää. Ama genä bu da diil prost. Kısa zamana verärsän şaka, genä islää. Ani herzaman vermää şennik, lääzım pak durmaa da sţenariy yazmaa. Buna da. Bir istoriya okudum diil çoktan. Bu halizdän olmuş, halis yaşamakta olmuş bu. Varmış bir şakacı bloger. O işlärmiş hep klounda. Ama hepsi videoları hem teatrda açan çıkarmış ţirkta, maskaylan, suratını görmämişlär onun. Da pek-pek islää şakalar yaparmış. Da te o bir kasabaya bir kerä gelmiş, o da hepsi posterlerdä, plakatlarda, te bu kasabaya bu kloun geldi, gelin siiredin, gülün. Da bu kasabada işlärmiş bir doktor, psihiatr. Da ona gelmiş bir adam da sölärmiş: "Doktor, yardım edin bana, bän sevinmäm yok hiç. Hiç gecä uyuyamayım. Hiç istämeyim ne sevinmää, ne imää, ciddi, yaşamanın dadı yok olêr. Yardım edin bana, söläyin, naşey yapayım, kopça verin, naşey." Doktor düşünmüş, demiş: "Kopça istämeerim sana hemen vermää. Git gezin biraz, gül biraz, te git te o ţirka, siiret te o klounu da, neysä, o herkezini güldürer. Te siiredecän, gülecän, beki biraz gelecän kendinä." Da bu adam demiş: "Doktor, bän te o klounum. Aha. Bän işleerim kloun." Annadım, ne istedin sölemää. Annadım. Ne istedin sölemää? Bän deerim o kloun. Bän deerim o kloun. O, elbetki, bölä dä olêr. Nicä deyim bän, bu pek prost. Pek prost. Bän deerim o kloun. Это уже как истерический смех. Olmayacek da inanayım, umutlanayım. Ama bu istoriyanın maanası ne? Te sana kalsa, ne? Neyä bu istoriya bizi üüreder? Bu da bir anekdot gibi, ama halis olmuş yaşamakta. Neyä bu bizi üüreder? Ani diil lääzım kendini göstermää o soy, o soy sän diilsin. İsteersin aalamaa, otur da aala. İsteersin gülmää, gül. Diil lääzım kendinin içindän bir şeysä sıkmaa. Te nasıl sän varsın, o soy da lääzım kalmaa. Çünkü te bendä dä vardır oldu ölä, ani bän çekedärdim düşünmää, ani insana lääzım bir şey vermää, vermää, ama kendimdä türlü-türlü duygular içimdä vardı, istämärdim bir şey yapmaa. Da açan bän... Boşluk. Dooru. Da, boşluk. Da açan bän çekedärdim bu halda bir şey yapmaa, o videolar o kadar prosmotr toplamardılar, o kadar layk toplamardılar. İnsan duyêr senin nastroeniyanı. Senin ne olêr senin içindä. Ama açan sendä hepsicii islää, sendä var çok ideya, sän her tam aftada üç kerä, dört kerä bir şey eni koyêrsın, insan da başka türlü ona reagirovat eder, reakţiya verer. Onuştan olêr ölä zaman, açan bir şey istämeersin yapmaa. Ver kendinä vakıt da bir şey yapma. Kendi kafanda porядка yap da düşün, nicä ileri dooru gitmää. Lääzım mı sana bu, diil lääzım mı sana bu. Ani olmasın sora, ani te sän kloundun. Ama bir vakıt geldi da sän buna bıktın. Da. Ama savaşêrsın ileri dooru kloun işlemää, ani para kazanmaa, ayleni bakmaa. Ver kendinä vakıt annamaa, ne sän isteersin ileri dooru yapmaa. Da ozamandan hepsicii kendi erinä konacek. Saa ol. Meraklı, meraklı nasaatlar, kayılım. Beni taa bu istoriya üüreder, ani kısa zamana şakalar yardım ederdi kısa zamana. Ama güleräk kısa zaman sän içindä aylarca, yıllarca var cezetlenäsin. Aalasın içindä, canında. Da çoyunda insanda bu var. Kahır aylesindän mi çıkêr, halkından mı, günah mı nasıl yapêr, kurtulamêêr, annêêr, ani o günah ona zeetleer onu da, nicä demää, çeker onu ölümä hem cendemä. Da nasıl isteer yapmaa insan yaşamasından, ama te bu ucuz, hızlı sevinmäk metodları artık yardım etmeer. Da lääzım bir şey taa derin. Bir şey taa derin. Te bän dä beenerim Evangeliyada bir er, İisus Hristosun lafları. Bän geldim, sizdä olsun uygunnuk, bän geldim, sizdä olsun yaşamak, da dolu yaşamak, жизнь с избытком. Ölä yaşamak, ani bän annêêrım bu eri, o, ani yaşamak dolu sevinmäklän. Sora başka erdä hep Evangeliyada apostol Pavel yazêr: her zaman sevinin. Her zaman sevinin. Herbir iş için şükür edin. Ko olsun sizdä sevgi, umut, sevinmelik, raatlık. Te bu işlär, demäk, varınca olsun ölä sevinmelik. Ani beki senin suratın herkerä diil ölä şen, şen, ama içindä, canında var te ölä yavaş, raat sevinmelik. Te kimsä insanda biz duyêrız bunu. Ne dä olsa, onun içindä var te o sevinmelik, te o raatlık. Da te neredän bulmaa o raatlıı? Te şindi bu en önemli soruş. Te bu te insannar hepsi aarêêr onu. Neredä bulacan? Novosti okuyarkan politikayı, sän kaybedecän te o raatlıını hem sevinmeliini. Türlü yalandan, bir yalan başka yalanı savaşêr kaplamaa. Neredä bulacan onu? Te bän, nicä demää, te hristian olarak, te bu savaşêrım, nicä demää, utanmamaa bu işlär için lafetmää. Bulêrsın Evangeliyada, İisus Hristosta, inanda o işi te bu önemli. Ama te insannar neredä taa aarêêr bu sevinmelii, bu raatlıı? Te bu iç, uzun zamana sevinmelii, annêêrsın? Uzun zamana sevinmelii. Söleyecäm dooru. İnsan, angı insan raat, içindän raat. İçindän raat o insan, angısı başkasına kötü bir şey yapmêêr. İnsan, angısı çalmêêr, insan, angısı öldürmeer, insan, angısı yok nedän korksun Allahtan kaarä. İnsan, açan sän bir kişilän lafettin, ona pozitiv bir şey getirdin. İnsan, angısına sän ne zamansa yardım ettin. İnsan, angısına nasılsa nasaat verdin, genä yardım var nicä veräsin. O kendini uygunnukta duyêr. Ama insan, angısı çalêr, insan, angısı bir şey beter yapêr, o her zaman raatsız durêr. O sanêr, ani te büün sabaa onun ardına gelecek ve te büün sabaa bu üzä çıkacek, onun yalanı, onun prost yapmakları. A insan, angısı Allaha yakın, insan, angısı savaşêr başka insannara bir şey isläälik yapmaa, onun içindä dä raatlık var. Te o sevinmelik, te o raatlık onda var. Benim içimdä raatlık var, çünkü bän insana prost yapmêêrım. Bir şey kötü yapmêêrım. Bän düşünerim pak kendimä, ani bän Bibliya gibi yaşayım. Çalma, öldürmä, aldatma, te bu 10, 10 zapoved. 10 zapoved var, onnara görä gibi yaşayım. Beki kliseyä bän o kadar sık gitmeyim, ama düşüneyim, ani Allaha yakın var nicä olmaa diil pak klisedä, Allaha yakın var nicä olmaa evdä dä durarkan. Durêrsın, hepsicii islää, aklına Allah geldi, çekettin ona şükür etmää, ani sän dua etmää. Ani sän diilsin aaç, senin var partalın, sän islää kazanêrsın, senin yanında var senin dostların, anan, boban, kimsä herzaman elinä verecek bir şey, sän dä prost olarsa. Da bölä o raatlaa var nicä gelmää. Saa ol, annêêrım, annêêrım seni. Ama açan insan yavaş-yavaş taa çekecek taa çok dua etmää, taa çok okumaa Evangeliyi. Zerä, nicä bän hep söleyim te bu işi, ani te Evangeliyi. Zerä onsuz biz inanarsaydık, bilersin, nasıl risk olêr bizdä? Bizdä olêr risk çıkartmaa kendi religiyamızı. Zerä biz hristian inanı başladı İisus Hristostan. Biz onun için en çok bileriz Evangeliyadan da. O verdi, ondan başladı hepsicii. Da o işi, açan biz onu okumêêrız, var bizdä risk, buradan bir şey işitmişim, buradan bir şey işitmişim. Kendi kafamda taa bir şey çıkartmaa, da yapmaa, nicä demää, kendin çıkarêrsın, neyä inanêrsın. Da o artık olmêêr hristianlık, artık olmêêr Evangeliya. Da o işi, onu okuyarak, yavaş-yavaş insan isteyecek başka inancı insannarlan taa yakın olmaa, bilmää, büümää, da burada klisedä peydalanacek da başka işlerdä. Ama sän pek akıllı, meraklı işlär lafedersin. Belli, ani düşünmüşün, geçirmişin canından, fikirindän bu işleri. Sän gençsin, ama derin, derin ideyalar söleersin. Kimsey söledi, ani islää şaka tutmaa deyni, lääzım ilkin kahır geçirmää çok. Dostoyevskiy, Tolstoy, onnarda var bu tema. Onnar söleer, ani halizdän sevinmelik var nicä gelsin, halizdän uzun zamana sevinmelik gelecek, açan sän ilkin kahırdaydın, açan zeet çektin, da sora sän başlêêrsın halizdän sevinmää yaşamaa, nicä o var. Da ozaman senin şakaların olêr diil ucuz, kısa zamana, boş-boş şakalar. Ama te ölä senin sevinmän taa derin hem haliz olêr. Onnar te ölä görer, te rus yazıcıları. Bu da meraklı bir iş. Meraklı, benim var arkadaşım, angısı başladı da gezämemää. Çok yıl, 1,5 mu, 2 yıl mı o bolniţalarda gezdi, savaştı ayaa kalkmaa. Da ayaa kalktı, o 2 yıla ayaa kalktı. Da ozamandan sora o bana dedi: şindi bän açan gezeyim, bän herzaman şenim, bän ayaktayım. Ama açan bu problema yoktu, hiçbir zaman bunu düşünmedi. A şindi, deer, bän var nicä gideyim kafaya, bir kofe içeyim kendi bacaklarımda, bän şenim, bän raatım, ani bölä. Bän var nicä parkta biraz gezineyim, insannarlan lafedeyim, çıkayım dışarı, diil içerdä durayım. Da onun için bän bundan kayılım. Vau. Bän pek Moldovamız, nicä demää, fukaara, ne o küçük bir de, naşı, ne burada. Biraz ölä büük saygı vermedim te bizim topraklara, bizim erlerä. Ama açan gittim Afrikaya ilk kerä, 2017-ci yılda. 2 aftaya gittim oraya dostlarımlan, insannara yardım etmää. Afrikadan evä geldiynän sevdim Gagauziyayı, Moldovayı, hepsini te nicä var, hepsini te ölä sevdim. Zerä açtın, var su, akêr su, gözäl pak su var nicä içäsin. Afrikada su kirli, onu içärsin, sän hastalanacan hemen. Say satın almaa nicä su. İmää tatlı, gözäl, ucuz imää. Orada ya pek paalı, ya da lääzım kendin arasın. Hastalık, bizdä taa az hastalık, ya da maa yok, onnarda malariya, türlü işlär. Bizdä hastalandın, gidecän bolniţaya, poliklinikaya. İslää prost, biz kimkey alışêrız, pek beenmeeriz, naştı da, ama nicä dä olsa sana yardım edeceklär, nicä demää. Seni brakmayaceklar te orada öläsin sokakta. İlk pomoş herbirinä lääzım, neysä, veriler. A orada hiç yok. Ne doktor, ne ilaç. Biz gittiydik en zor erlerä orada. Ugandanın kuzey tarafında, orada Южный Sudandan kaçaklar oraya. Orada cenk gider dä insannar kaçtılar yannışık devletä, orada yaşamaa, orada en zor erlär orada. Da her gün aalardın göreräk insannarın kahırlarını, zorluklarını da bu kadar adam bizdä islää. Yaşamak. Da sevdim bizim bu toprakları. Bundan öncä bän dä çok aalaşardım. Onu beenmedim, bunu beenmedim, deyni gagauzça mırıldamaa. Ворчать, mırıldamaa. Gözäl bir laf, bakın. Mırıldamaa. Da созвучие букв, bak, te halizdän mır, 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 hep beenmeerim. Bän dä hep mırıldardım. Mırıldıcıydım. Siz dä mırıldıcıysınız, kim ki, sevgili siiredicilär. Ne yapalım? Te bän dä ölä. Ama te gördüünän, ani kimäsä taa prost. Annadın, ani Allah yaptı ölä, o kararladı, diil bän. Bän duyayım bu vakıt, duyayım bu vakıt, bu erdä, bu Moldovada. Ne yapayım? Te o ölä kararladı. Biz ayırmayız, neredä duumayım, angı zaman. Da te ölä düşüneräk raatlık bir geldi canıma. Da kablettim bunu. Da başladım sevinmää, ani buradayım. Sän sevinersin mi, ani buradaysın? Bän... Neyä sevinersin? Bän kendi ana topraamdayım. Bän pek beenerim kendi ana topraamı. Bän açan gideyim dä başka memleketä, bän herzaman evä çekeyim. Bän burada bir raatlık kabledeyim. Bän duyêrım, bän kendi erimdeyim. Açan başka erdeyim, bän duyêrım, bän orada kimseyä diil lääzım. Benim yanımda yok benim anam, bobam, benim dostlarım. Ama te bişey kendi ana topraam için yapmaa isteyim. Te bu benim içimdä var. Sabaalän uyandıktan bän kendi evimdeyim. Bän kendi topraamdayım. Bän çoyunu burada bileyim. Bän çıkacam bu maaleyä, burada insanı bileyim. Bişey zorluum olarsa, var kimä danışayım. Onuştan bän raatım. Hem sevinerim, bän burada yaşêêrım. Bu meraklı, ama açan te o baalantılar kopêr, ya da insannar seni başka saymêêr, te o komşular, te o sensillär, da sän oldu ölä, ani kavga-çekiş oldu. O zaman insana zor olêr yaşamaa burada da, o isteer gitmää. Bän bileyim bölä birkaç gagauzu, kim gitti, migrant oldu, geçti başka erä yaşamaa. Diil para, taa çok para kazanmaa deyni. O beenärdi burada işi. Zerä te bu insannar dolayı, te bizim soţium, te bu insannar, onnar varınca büük yardım etsinnär. Te o sevgilik, ama varınca onnar hep acılasınnar seni, saplasınnar. Te, ani biz yakınız, nicä demää, bizdä bu Gagauziya bir büük küü. Biri-birini hepsi biler. Saygı varsa sana, senin yaşaman pek islää. Saygı yoksa sana, insannar senin bozaceklar senin yaşamanı. Benim komşularım kaçêrlar. Olêr mı ölä? Olêr mı ölä? Bendä ölä yoktur olduu. Ama bilmeerim, ne bana lääzım yapsınnar, ani bän bırakayım kendi ana topraamı da gideyim. Benim taa, naverno, komşularım ilk kaçêrdılar, ne kadar bän onun topraamdan kaçêrdım. Demäk, sän başkasına destekçän. Bendä yoktur ölä olduu. Annêêrım. Yakın bana insannarda, onnarda da yoktur, işittiim bilä iş olsun. Beki kimdäsä olêr. Kimsä bununnan справляться olêr. Kimsä dayanamêêr da gider. Burada уже, nicä demää, kim nicä duyêr içindä. Lafedärkän herbir kişiylän, te seninnän dä, te alêrsın te bir tema da, te bän savaşêrım bakmaa öbür tarafına da işin. Yani burada insannar raat, gözäl, bölä islää, yakın, ani duyêrız biri-birimizi. Te bän ona deer диалектика, противопоставление. Te bu ölä, ama hep bu insannar, ani yakın, var başka tarafta. Ani biz bölä küçüküz, yakınız, bölä sıcak baalantılar biri-birimizdä, o kadar adam gözäl, raat. Ama bişey bozularsa, te bu sıcaklık olêr büük suukluk. Da büük kasabada bu işlär hiç duyulmêêr. Çekiştin mi sän kiminnän? Naşı, sän bakêrsın işinä, gittin, geldin kvartirana, gittin işä. Milionnarca insan da sän yalnızsın onnarın arasında. Ama bizdä burada bu olmayacek, komşular seni pek duyulêr. Burada ya sän büük dostsun, ya da duşmansın, ya da nicä demää, te seni az etmeerlär. Çok görerlär, bu da var. O, bu da var. Bu da gagauzlarda var. Çok görmää. Sendä var mı ideya başka yapmaa eni videolar? Ne temaları isteersin çıkarmaa? Nicä sölemää, bendä yok nasıl tema, angısı te bän oturacam da onun için düşünecäm. Var nicä kiminnänsä lafedeyim, o bana bir istoriya annatsın, Da te o temaya görä bän onu beendim. Da bän ona görä bir şaka çıkardım. Ama beenerim gagauzların sıklıı için taa annatmaa, наивность. Bu da var. İnanêrsın. Aha. Çok görmäk. Bu bizdä var pek, komşuların aralarında, neçin bunda 10 tauk, a bendä edi tauk. Ya da bir выражение var, küçüktän taa onu işittim. Alemin tauu kaz görüner. Kaz görüner, da. Aha, te bu da bizä pek yakışêr. Çok tema var, angısını isteerim kaldırmaa. Gagauz dilindä video hep çıkaracam. Elbetki. Çünkü bän ondan çekettim. Ondan da isteerim ilerletmää kendi blogumu. Bizim insan için unutmayacam. Ama rus dilindä dä yapacam. Çünkü isteerim eni insan benim bloguma takılsın. Sän beenersin mi zor soruş? Of, pek beenmeerim. Ama yapacam. A gagauzlar ölä beenerlär. Almaa bir zor soruş nicä verer, da bakêr, nasıl sän söleyecän ona, ne cuvap edecän. Bilmeerim, adamnar arasında bu iş pek var. Te saa bir soruş. Nicä taa islää? Saklı sevinmäk mi? Osa da açık kahır mı? Açık kahır. Açık kahır neçin? Göstermää, ne sän duyêrsın, saklamamaa. Açan var nasıl şennik, sän hep kadar onu isteersin kimäsä sölemää, ne senin içindä var. Ama ne faydası senin olsun, nicä siz dediniz, saklı sevinmäk. Aha, ne fayda ondan? Ne faydası? Ne fayda? Yok, yok ondan fayda. Ama açan açık kahırın var, söleersin nicä var. Görsün insan, ne senin içindä var. Kimsä bunu gördüykän, deyecek, ölä dä lääzım sana. A var başka kategoriya insan, angısı deyecek, ya bän yardım edeyim o insana neylensä dä, ya bän ona elimi vereyim o kahırda. Hepsi insannar diil prost. Bän hep kadar düşünerim, var taa çok islää insan, ne kadar prost insan. Var taa çok insan, angısı sana elini verecek, ne kadar acı. Onuştan taa islää açık kahır. Açık kahır. Ama en zor, en tehlikeli, nicä deer türklär, опасный. En zor burada, açan var insanda saklı kahır. Saklı kahır. O hem kahır, hem dä taa saklı. Ama neçin? Var nicä gitsin içindän senin. Ama neçin saklı? Saklı var, bak, o insanda, angısının tarafında, bän düşünerim, yok o insan, angısınnan o kendi kahırını var nicä paylaştırsın. Ama bölä kişiyä senin blogun da yardım etmeyecek. Yardım etmeyecek. Şakalarlan, sevinmeliklär. Onun saklı kahırı yıkanı. İslää, onda lääzım olsun kişilär, dostları dolayısında. Raatlık lääzım olsun o kişinin içindä. Te nicä biz sizinnän lafettik. Ama onda varsa... Yukarıdan gelän raatlık. Dooru. Ama onda saklı kahır içindä varsa, onda yok ne inan Allaha, onun yok ne insannarı yanında, angısı var nicä ona yardım etsin. Ama neçin? Lääzım çeketsin kendi içini taraşlamaa da annamaa, neydän o bölä hala geldi, ani onda bu saklı kahır içindä peydalandı. Da. Beki o naşey yapêr diil dooru, raz onda bu peydalandı içindä. Da. Te o işte ona deerlär laf ispoved, açan insan taraşlêêr içini. Aarêêr, ne onda diil dooru. Neydän bu çeketti? Da, ne o yaptı yannış? Ne oldu? Ne oldu yaşamında? Da o programnıy sboy oldu. Da var nicä burada bulmaa. Çoyu insannar psihologlara giderlär. Ama bu taa çoyuna yardım eder psiholog, sesleer, bir-iki laf söleer da всё. Da bu kadar. Ama taa derindän olsun deyni bu, burada lääzım inan. Lääzım inan. Te bän pek beendim, nicä Lev Tolstoy yazêr bu iç kahırı için. Onda çok zaman varmış te o saklı kahır içindä. Da o yazêr te o bir annatmada, «Записки сумасшедшего». Ahmak oolanın yazıları. Okuyayım bir cümlä oradan. Bän bulunardım büük saklı kahır içindä çok zaman. O saklıydı. Açan bän gidärdim avcılaa, на охоту. Avcılaa, Avdarma küüyü, o da hep baalı. Avcı, Avdarma. Aha. Там, где можно охотиться хорошо. Açan bän gidärdim avcılaa tüfeklän, bir kerä bän gittim avcılaa tüfeklän, kış zamanıydı. Ama bu içimdä büük zeet vardı, da bän terledim. Ama dışarıda suuk. Da bän güreşärdim fikirlän, ani öldürmemää kendi kendimi, çıkarıp da tüfää baş parmaamnan. Da ozaman bana geldi bir annamak. Bir moment geldi bir annamak bana. Ani bendä var boba. Da o boba, da o boba Allah, Saabi İisus Hristos. Da o boba isteer bana yardım etmää, isteer olmaa benimnän. Da ozaman bir büük ilinni geldi bana canıma. Büük raatlık. Bu saklı kahırın erinä geldi açık sevinmelik. Da o bitirer o annatmayı pek meraklı. И я вышел на дорогу. Da bän çıktım yola. Bu, всё, он нашёл свою дорогу. Da, da, bu simvol halizdän da, da bän buldum, da ne gözäl, da te senin videoların, onnar da hep yardım eder insannara. Hep beki kısa zamanda, ama bu da lääzım olsun. Kısa zamanda da sevinmäk bulmaa. Ama taa kimdä var derin, saklı kahır, ona yardım edecek taa derin işlär. Yaradıcı. O biler bizim içimizi. O yardım edecek taraşlamaa içimizi. Bu gözäl bir laf, taraşlamaa. Bän çoktan bunu kullanmadım. Saşa, var işittiin lafı taraşlamaa? Bän... Herbir işi var nicä taraşlamaa. Aaramaa herbir şey. Te istäsin bir şey aaramaa, bulmaa, taraşlêêrsın dolayısını. Da, bizdä используется o. Da, bizdä benim dädum bu lafı sölärdi. Ama bän bu lafı yok kullandım. Gözäl bir laf. Taraş, o bilersin, taraş, açan kalêr üzüm parçaları. Üzüm ya da başka bir. Да, ягоды какие-то, ещё что-то, остатки. Aşı kalêr da sän aarêêrsın. A taraşlamaa, aaramaa. Aaramaa. Aaramaa naşı kalmış. Biz yaklaşêrız bitkiyä, bu podkastın bitkisinä. Katya, bän pek sevindim bu podkasta. Biz lafettik zor işlär için dä, kolay işlär için dä, şen işlär için dä, kahırlı işlär için dä. Zerä bu bölä yaşamak. Biz yok nicä her kerä gülelim, hem her kerä aalayalım. Bölä bu sevinmäk hem kahır arasında yaşamak geçer. Ama te sän ayırdın görmää bu sevinmäk tarafını taa pek. Annatsana bir şaka bitkidä. Nasıl şaka? Bir gagauz şakasını. Sän komik blogersin. Komik, ama şindi bölä anekdot da pek bilmeerim bän. Apansızdan. Te şaka için büün çok lafettik, bilä. Var insan girer bloguma, da yazêr, da neyä burada gülmää? Neyä burada gülmää? Neyä gülmää burada? Ama 95% bulmuş neyä gülmää, bu 5% bulmamış neyä gülmää. Te, ani olmamaa o 5%, herzaman lääzım komik videoları bakmaa. Da bulmaa neyä gülmää. Bulmaa neyä gülmää. Ani olmamaa o 5%, te biz belli o insannar, angısının içindä saklı kahır var. Ne için biz büün lafettik. Te bän kayılım bölä düşünmää. Onun içindä kahır, o iş o annamı neyä gülmää dä var. Meraklı, meraklı. Senin şakaların o kadar kara gözleri, ani o görmeer o şafkı. Şafkı. O sevinmeli. En şaka, en komik kommentariy, annat o. Bendä dä, nicä herbir blogerdä, var heyterim. Onnar az, ama onnar var. Diil çoktan bir video çıkardım. Rus dilindä bir türkü çıktı. O anılmış oldu, Hudi. Beki işittiniz. Da o muzıkaya görä bän bir videoklip yaptım. Da orada vardı laflar "Накину худи". Da bän sırtıma attım mentankayı. Da çoyu çeketti yazmaa: "Bu hudi mi?" Buna çok gülecäm çıktı. Çünkü insannar uje başladılar bölä meloçlara da замечание yapmaa. Şakaları annamêêr. Şakaları annamêêr. Bu kadar. Bakılsa ki şaka, açan insan annayamêêr şakayı, bu da bir hastalık. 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 Te ChatGPT, искусственный интеллект, var nicä çok işlerdä yardımcı olsun. Ama şakayı o annamêêr. Hem dä şaka o yok nicä yapsın islää şaka. Yok nicä, bän denedim. Olmêêr. Olmêêr. Zerä şaka sade insanda. İnsanın cancıızında, robot yapamêêr bu işi. Bän vardır o ChatGPT-yä yazdım определённый soruş. Benim vardı aklımda kartina, birkaç laf, sţenariy, nicä naşey lääzım gitsin. Bän orayı yazdım. O bana verdi otvet. Bän onu beenmedim. Yok nedän gülmää. Olmêêr, olmêêr. Herbir soruşa var nicä cuvap etsin. Ama bölä gözäl bir sţenariy yapsın, yok. bir gözäl şaka yaratsın. Şaka yaratsın, yok. Yaradamêêr. Yaradamêêr. Zerä robot yok nicä gülsün. A bän deerim robot. Robot gülämeer. Onda yok bu. Duygular. Onda yok duygu, yok can, yok şaka. Bu saa insanda var. Bu pek, pek meraklı. Da biz insan, biz diiliz robot. Da biz açan biz güleriz, Biz güleriz. Biz insanız o zaman, biz diiliz robot. Açan aalêêrız. Açan aalêêrız, aalêêrız. Da göstereriz kendi canımızı, nicä demää, o iç işimizi, ne bizi. Zerä açan bän üürendim naizust, annadêrım, bunu robot da annadacek. Bilgi, matematikayı robot da yapacek. A te canını yapamayacek. Şakayı, gülmää. Da, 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 da. Saa ol, saa ol. Pek meraklı bu işlär. Saa ol, ani geldin. Sevindik. Kal saalıcaklan. Bekleriz eni videolar. Sizä saa olun, ani çaardınız. Kalın saalıcaklan. Unutmayın yazılmaa İi Çoban kanalının podkastına. Hem Katyanın da hep bloguna. Kalın saalıcaklan. Varsa soruşlarınız, verin. Yazın komentariy.